d'amoureux, d'amants, de grands-parents, d'enfants ou d'amis. Qu'elle soit transmise par le facteur, par courrier électronique, pigeon voyageur, ou qu'elle soit dissimulée dans un lieu secret, elles sont là pour dire je t'aime. Lettre d'amour. Dans ma cuisine, il est 23h. Cher ami, très cher ami, je viens de refermer la porte derrière toi. Je voulais juste te dire que j'ai passé une agréable soirée. C'était sympa de se retrouver comme autrefois. Sois tranquille, je ne t'aime plus. Je ne t'aime plus. La blessure est cicatrisée. C'est une nouvelle étape pour nous, pour moi surtout. Tu n'as pas vraiment changé. Toujours la même fougue, le même enthousiasme. C'est cette énergie qui m'avait entraînée quand tu étais militant. Moi, si craintive, si ignorante en politique. Fallait-il que je sois amoureuse ? Mais c'est fini maintenant, et depuis longtemps. Sois tranquille, je ne t'aime plus. Je ne t'aime plus. As-tu remarqué que pendant tout ce temps où nous avons été séparés, nous avons apprécié les mêmes films, les mêmes émissions, les mêmes chansons ? J'ai encore éclaté de rire quand tu as imité le gros Gérard, comme tu as toujours su le faire. Que de souvenirs. Sois tranquille, je ne t'aime plus. Je ne t'aime plus. Le temps a passé, nous avons vieilli, j'ai vieilli, tu as vieilli. Je peux malgré tout te l'avouer. À un moment, j'ai perdu le fil de tes paroles. J'ai regardé tes mains. J'ai toujours aimé tes mains. Elles n'ont pas changé. Sois tranquille, je ne t'aime plus. Merci pour cette agréable soirée. J'espère que tu es bien rentré. Mon chat m'appelle. La première fois, quelle qu'elle soit, reste unique. C'est celle qui sera l'aune à laquelle nous allons mesurer toutes les autres. Notre première fois, c'est ce contact d'une peau dont la soie est jalouse, car elle ne peut rivaliser avec sa douceur, sa chaleur. C'est la perception première de ce qui t'appartient à toi seul, ton odeur, celle qui est nichée dans le creux de ton cou, et qu'à chaque rencontre, je vais chercher pour être sûr que c'est bien toi, l'unique. Et dont j'aurai tant de mal à réunir toutes les subtilités dans mes souvenirs lorsque tu seras loin de moi. C'est ton regard, ébloui par la vie, que je cherche sans cesse pour me plonger dans ces eaux profondes et si mystérieuses, dans lesquelles passent les reflets de tes humeurs, de l'émerveillement à la joie, de la colère à la nostalgie, de la peine au gros chagrin dont j'essaie d'écarter les voiles pour que, de nouveau, le soleil y pénètre. Plus tard viendra ta voix, celle qui, même éloignée par des milliers de kilomètres et transmise via les ondes par un téléphone indifférent à mon émoi, ne ressemble à aucune autre, dont les modulations sont autant de caresses qui m'enveloppent et me rassurent. Ce sont tes gestes qui, harmonieux ou maladroits, n'appartiennent qu'à toi, et dont la danse m'entoure, m'agace parfois, mais toujours m'entraîne dans ton sillage pour ne pas risquer de te perdre à jamais. C'est mon regard qui t'enveloppe pour ne rien manquer de ces éclairs de beauté indicibles dont tu n'as pas conscience, qui m'enchantent, que je voudrais immortaliser sur une toile si j'avais ce talent de voleur d'âme. C'est cet amour si grand, si fort, inextinguible que j'ai pour la vie qui m'a fait te la transmettre à toi, ma fille. Et il m'a tant porté, tant protégé, tant poussé à l'extrémité de mes forces pour n'abandonner jamais, que je l'ai renouvelé avec le même émerveillement devant vos similitudes et vos différences, mes trois amours, mes filles. Un plus un égale nous deux, nous quatre, 3 ans de mariage, 6 ans et 2 mains de vie commune, de l'amour non quantifiable, des galères et des surprises, des atermoiements et des avancements, des oublis et des envies,
Du plaisir, beaucoup, encore. Des difficultés affrontées et alors du surpassement. Des vrais choix, des tentatives d'aboutissement, des échecs, des déceptions, des coups durs, des nuits d'amour, des nuits d'oubli, des nuits dures avec nos filles, des nuits séparées et des nuits retrouvées. Des nuits retrouvées, des nuits à venir version king size, et des petits déj la gueule enfarinée, France Inter, à 12h50, voire à toute heure selon l'humeur. Des petits bordels au grand rangement, des prises de risques, des déménagements, des encouragements, des caresses, de la paresse, du lâcher-prise, des désaccords, mais de la musique, ah ça, toujours. Et puis un jour, plus un autre jour, ça donne 3 ans de vie mariée, 6 ans et demain de vie ensemble, surtout demain, et après-demain, et encore après. J'en veux encore, et plus, avec amour. Toi, mon amour. Vendredi 13, je me réveillerai à tes côtés, toujours étonnée que tu sois là, comme la première fois. Toi que j'attends, qui me manque, que je retrouve, qui me surprend. Ça porte bonheur, dit-on, un vendredi 13, mais je n'ai nul besoin d'un gris-gris pour croire en toi, pour croire en nous. 7 mois, à petits pas et grandes enjambées. 7 mois entre confinement et déconfinement. Tels sont les mots qui viennent illustrer cette année un peu mouvementée. La vie, et sa couleur un peu sauvage, d'océans adoptés et de villes animées, de villages désertés et de chapelles désaffectées, amour qui plane sur les eaux, à la lumière simplement de ta confiance et de ton goût pour avancer. Je ne suis guère douée pour les tirades aux sentiments, pour l'odeur des émotions mises en mots au risque de figer la relation, la nôtre. Nulle envie de la saisir, ni même de l'enfermer dans un cocon sans autre. Elle est ce temps qui passe, navigue vers le grand large et l'horizon face à nos cœurs, un estuaire fragile, mais fécond à l'embouchure de nos eaux douces et de nos forces vives entre la mer et notre terre, nos vies dessinant un long fleuve. Elle demeure sous le signe de nos libertés respectives, soudées par la confiance et l'amour que nous nous offrons. Engagée, je le suis avec toi, amour d'aujourd'hui, amour de ma vie. Des possibles, des désirs, des rêves à venir et des bulles ouvertes pour prendre le temps de tisser à 2 mains le tapis sur lequel nos pieds avancent l'un après l'autre, tout doucement, sans peur ni réticence, pour nous montrer l'une à l'autre ce que nous devenons, sans peur des reflets et des motifs que les années se chargeront de nuancer. Je t'aime, Agnès. Marie. Je vis un rêve. Alors, parce que le souvenir des songes s'estompe toujours au petit matin, j'ai soudain envie de fixer celui-ci sur papier quadrillé pour que dans 10 ans, et 10 ans de plus, j'y retrouve à chaque lecture l'émotion d'aujourd'hui. Oui, je ne voudrais rien oublier du commencement de notre histoire. Me souvenir toujours, par exemple, de notre premier dîner. Nous étions invités hier soir et ce fut une douce soirée de rire, de complicité. En couple, nous avons tout de suite trouvé notre place. Plus j'organise ma vie autour de toi, plus je te découvre et plus tu m'émeus. Je t'aime seule et en société, gaie et soucieuse, nue et habillée. Je t'admire entourée de tes copains de toujours et au milieu d'inconnus. J'aime qu'on t'apprécie et l'aisance avec laquelle tu t'intègres dans des milieux sociaux extrêmement variés. J'aime autant ta douceur que ta détermination. Je suis toujours étonnée de ta générosité et de l'attention que tu portes aux autres. J'aime les questions que tu te poses.
À chacun de nos rendez-vous et à chacune de nos conversations, je ressens cette bouffée de tendresse qui m'envahit et chaque fois un peu plus profondément me lie à toi. Et puis c'est vrai, j'apprécie la femme que je suis à tes côtés. Je ne me savais pas si belle, si câline, si sensuelle. Avec toi, je me découvre audacieuse, animale, tellement amoureuse. Marie, j'aime l'amour que nous créons ensemble. Plus Quélec, Côte du Nord. Le dimanche 25 avril 1950. Ma petite Josée, chérie. Je me permets d'employer ce qualificatif car je vous considère comme une camarade dont je suis très heureux d'avoir fait la connaissance. J'irai mercredi prochain faire un petit tour à Calac dans l'après-midi avec l'espoir de vous rencontrer. Je me trouverai vers les 13h aux environs de la boutique à Guillaume Gazoulat. Croyez, cher petit ami, que je ne conçois pas l'amour comme un vulgaire passe-temps, mais comme une force que je ne puis définir, qui m'attire vers vous et me pousse à vous rejoindre. Je me réjouis beaucoup à la pensée de vous revoir. Bon baiser. Francis. Mon cher ami amant, j'ai oublié de vous dire des petites choses, des mots timides quand vous dormiez. Je ne sais pas vous dire, je n'ai pas eu le courage. J'ai oublié de vous dire des mots qui passaient quand vous passiez par moi souvent troublé, en bas de l'escalier où j'ai pensé vous embrasser. J'ai oublié de vous dire les jours où je manquais d'air comme dans une bulle de silence ou d'absence. J'y ai pensé si fort que j'en avais l'intérieur de mon ventre tout tordu et entremêlé. J'ai oublié de vous dire des mots fous, des mots insensés, des mots de pas tous les jours, comme nos rendez-vous irraisonnables et tumultueux. J'ai oublié de vous dire les mots que l'on voit à peine lorsque je m'avance sur la pointe des pieds au sommet de votre âme. Je n'ai pas osé. Bien que mon amour soit désaxé, ma raison calme la trop vive douleur en lui disant de patienter et d'espérer toujours. Et si je vous dis « je vous aime », mon cher ami amant, j'en oublie ma raison. Vous m'avez possédé avec une tendresse que j'avais oubliée. Vous avez fait de moi votre châtelaine et vous resterez dans mon cœur mon unique chevalier. Mes amis, cela fait des années que nos vies de travail et de maman nous ont éloignés physiquement les unes des autres. Et pourtant, 25 ans plus tard, nous voilà de nouveau réunis. Certes, virtuellement. Mais si vous saviez comme je suis contente de retrouver nos conversations sur tout et n'importe quoi. Et même si des centaines de kilomètres nous séparent, j'adore nos rendez-vous sur écran. Visitez vos petits chez vous, rencontrez vos enfants, humains et félins. Je crois que vous ressentez la même chose, comme si l'on pouvait tout se dire sans se juger, recevoir des conseils, des idées, du soutien, ricaner bêtement, avouer des choses personnelles, comme avant, quand on était au lycée, insouciante, juste quelques dizaines de minutes de temps en temps. Qu'est-ce que ça fait du bien! Je vous avoue sincèrement que cette restriction de liberté me pèse, comme si j'étais punie, sans avoir enfreint aucune loi. J'ai tout de même une grande nouvelle. J'ai trouvé un emploi. Ce n'est pas le poste de mes rêves, mais au moins je vais pouvoir à nouveau travailler et recevoir un salaire. Niveau cœur, j'expérimente les sites de rencontres et franchement, le virtuel en ce cas, ce n'est pas génial.
Je profite de cette lettre, les filles, pour vous dire combien je vous aime et vous remercie de faire partie de ma vie. Vivement que l'on puisse s'organiser notre week-end et se retrouver en vrai. À très vite, les JNJ Forever. Jeune et jolie. C'est la seule lettre d'amour que j'ai reçue pour mes 18 ans. Rêve d'une nuit pour toi. Viens, viens avec moi. Je t'offrirai le monde. Suis-moi. Je te donnerai des bouquets de fleurs. Je t'inventerai des poèmes, des rondes, des chansons, des rimes. Je t'offrirai mon cœur. Viens, viens avec moi. Je te peindrai la lune. Je dessinerai des merveilles inconnues. Je t'inventerai des montagnes, des dunes, au sable brûlant où nos corps rouleront nus. Viens, viens avec moi. Tu connaîtras l'océan de mes yeux dans tes yeux, celui que je créerai. Tu vivras dans mon rêve, mon enchantement. Je serai le bossu, tu seras ma fée. Viens, viens avec moi. Nous découvrirons la vie. Nous découvrirons les êtres, ceux qui s'aiment. Je rendrai les vieillards heureux pour qu'ils sourient. Notre existence ne sera plus la même. Viens, viens avec moi. Je t'inventerai un nid où nous vivrons tous deux, où nous serons heureux. Je t'offrirai tout le ciel bleu que j'ai, ma vie. J'imaginerai un monde où tout est joyeux. Viens, viens avec moi. Je te donnerai la main. Et nous irons ensemble où le hasard nous guidera. Je te montrerai Blanche-Neige et les 7 nains, les héros de notre enfance. Tous seront là. Viens, viens avec moi. Allons voir si l'univers est beau ou laid, si les gens sont riches ou pauvres, voir si tous les océans ne sont pas des mers. Viens, viens avec moi. Et quand tout sera fini, quand nous aurons marché, tout vu, nous serons vieux. Voilà, il y a 54 ans. C'est un peu kitsch, non ? Pour toi qui te reconnaîtras. Toi qui sais tant de choses, dis-moi, comment tu appellerais ça ? Quand le téléphone sonne et que c'est toi. Avant de décrocher, je le sais déjà. Comment tu appellerais ça ? Quand je dois te voir, ma journée en est comme illuminée. Même en novembre, c'est l'été. Comment tu appellerais ça ? Mes bonheurs scintillent et mes chagrins pâlissent, rien qu'à te les raconter. J'aurais bien une idée, un mot, pour ça, mais je ne peux pas le dire, tu t'enfuirais. Je te le dirai cette nuit, ma bouche contre ton épaule quand tu seras endormi. Je te le dirai sans parler, parce qu'il ne faut pas le dire si je veux te garder. Lecture proposée par le Centre dramatique des villages du Haut-Vaucluse, avec Sarah Nedjoum, Elsa Kmiec, Nolwenn Ledot, Julien Perrier, Frédéric Richaud et Gilbert Barba. Prise de son et mixage, Clément Barba.